Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы, ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Игәкажьгоу атрадициа. Ашықәс анҵәамҭаз рхыԥхьаӡара иацлеит амҩатә машәырқәа. Иаҳнарбои астатистика? Хәарҭас иҟоу акомплекстә знеишьа ауп. Азакәан мацара амч ԥсыҽхоит ари апроблема аԥыхраҿы. Адепутат Илиа Гәниа игәаанагара ҳдырраҭараҿы. Аԥснытәи аделегациа Ҭырқәтәыла Иорданиа рцара хықәкыс иамаз. Ари атема дазааҭгылеит ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Беслан Дбар имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Италиа ашәҟәы иҭагалоуп Аԥсны адипломатиатә хаҭарнакра. Абри атәы ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Кан Ҭаниа Италиатәи ақалақь Бари имҩаԥигаз апресс-конференциа аҟны. Ҭаниа иажәақәа рыла, Италиа иҟоу Аԥсны адипломатиатә хаҭарнакра аусурақәа мҩаԥнагалоит Европатәи аидгыла-атәылақәа рҿгьы. Ари ахаҭарнакра адипломатиатә функциақәа азынагӡом, избанзар Италиа Аԥсны ахьыԥшымра азханамҵац. Ахаҭарнакра хадаратәла ҳанапы иану Европатәи аидгылаҿы инхо Аԥсны атәылауаа рзинқәа рыхьчара, иара убас аԥсуа-италиа жәларқәа реизыҟазаашьақәа рыҿиара ауп ҳәа азгәеиҭеит Кан Ҭаниа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба амчыбжь азы дидикылеит еиду амилаҭқәа рхеилак еснагьтәи аҳәаақәҵаҩы, аҿиара апрограмма еснагьтәи ахаҭарнак Нильсон Скотт. Иара шықәсык аҩныҵҟа Аԥсны имҩаԥыргоз аусура аҳасабырба ҟаиҵеит. Уаҟа иазгәаҭоуп Аԥсны иҟоу жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа зегьы русура иазку аинформациа. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы ихыршьаалон аԥҵарамзазтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рылҵшәақәа. Убасгьы аруаа рҿаԥхьа иқәыргылан аӡынра аамҭазтәи адҵа ҿыцқәа. 15-қәа ҟазҵаз аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи архәҭақәа реиҳабацәеи азааҭгылеит аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иахьынӡазыхиоу. Хаз ҷыдала иалацәажәеит аҿар арра маҵурахьы рдәықәҵара аиҿкаашьа азҵаара. Аруаа рҿаԥхьа ишьҭоу аусқәа рынагӡараҿы краҵанакуеит алеишәа аҭагылазаашьа. Аминистр Мираб Кьышьмариа иҳәеит, арратә комиссарцәа ари аус акыр ишеиӷьыртәыз, аха макьанагьы иаанханы ишыҟоу аԥаразы аҿар аррахь имцартә еиԥш ашәҟәқәа еиқәзыршәо абжьацәажәаҩцәа. Шәуаазар ԥыҭҩык, уи зегьы рзы изҳәом ара аџьабаа збахьоу, исхызгахьоу, забацәа сцәыӡхьоу, зуацәа сцәыӡхьоу алкаара ду шәҭоуп. Ауаҩы аџьабаа мбаӡакәа Москва дықәтәан, иҷкәын еиҭа шәицхраауеит, аҭыԥ бзиақәа ахь шәышьҭуеит, арҭ еибашьқәаз рхәыҷқәа адәы иагуп. Ауаҭынха лоума рус шоу? Даҽа лыҵшәақәак реихшьаала, 25 шықәса ҵит аҵиаақәа рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә карантинтә маҵзура еиҿкаауижьҭеи. Аԥҵара 30 1192 шықәса рзы еиҿкаан ари амаҵзура. Усҟан иара аиҿкаара шымҩаԥысуаз ибзиаӡаны иргәалашәоит ари ашықәсқәа рзы аус зухьоу. Октиабр 25 рзыҳәа, 1993 шықәса азыҳәа, еиҳабыс сахагылан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә карантинтә инспекциа. Аусура иадцыԥхьалеит абас, абарҭ реиԥш аспециалистцәа. Рыхьӡ сымҳәар сиашам, Бигәаа Вадим, Заде Вадим, Шалашаа Зураб, Вартагава Султан, Мамацев Родик, иара убас аспециалистцәа алабораториаҿы аус зухоз. Иахьа сгәы рыла дууп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә карантинтә инспекциа ҿыц иаҵагылаз аҿар. Сгәы иаанагоит, иахьа аҿар иаҵагылоу ԥхьаҟа ишырго аҳәынҭқарра ишдмырԥхашьо. Ҳазну амчыбжь азы имҩаԥысит аҳәынҭқарратә мазара аҭира иазку апресс-конференциа. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Асҭамыр Лагәуа иажәақәа рыла, априватизациа иалҵшәаны иҟоуп хра злоу аганқәа. Иаҳҳәап, игәыгәҭажьыз аобиектқәа априватизациа рзуны иахьышьақәыргылахаз ауааԥсыра аусурҭа роуит, ашәахтә аҳәынҭқарра иаларгалоит. Иҟоуп даҽа ганкгьы, аобиектқәа априватизациа рызуп, аха дара анаҩс ишьақәыргыланы аус руа изыҟамлеит. Изтәу ихы иархәаны аҳәынҭқарра аҿиара дацхраартә аҭагылазаашьа изаԥымҵеит. Убри инадҳәалан анаҩс аобиектқәа априватизациа рзураан изҭатәу, изҭатәым ҳәа иазхәыцтәуп. Иаарласны зхаҭабзиара ҳараку Аԥснытәи ацитрустә шәырқәа цәырҵраны иҟоуп Урыстәылатәи аџьармыкьақәа рҿы. Уи азы Гәылрыԥшь араион аҿы иҟоу иунитартәу анаплакы Аԥсны аалыҵ експорт ауааԥсыреи анхамҩақәеи рҟынтә амандарина адкылара аус хацнаркит. Иахьазы ари анаплакаҿы аусура шцо аалыҵ Аԥсны анҭыҵ агара иахьынӡазыхиоу ибаразы мышқәак раԥхьа даҭааит Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Абас хәыҷӡак иҵегь инеиҵыхны аусқәа ҳзеиқәыршәар, ауааԥсыра аҳәаа аҟны имгылаларц азыҳәан, идмыргәаҟларц азыҳәан, иааирыхыз абарҭ рҩызцәа ааглыхра ҭыԥқәа рҿы иаларҵо иалагар, агәра згоит даҽакала рҭагылазаашьагь шҟало, аҳәынҭқаррагь иаиоуа даҽакала еиҳахоит. Иунитартәу анаплакы Аԥсны аалыҵ експорт аиҳабы Амиран Лагәлаа иҳәеит, мышкы иалагӡан 30 тонн аус адулара шрылшо. Ҳара ҳхықәкы ҳауааԥсыра рус арманшәалара ауп. Ҳаалыҵ ааганы ианаларҵа ашьҭахь аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵоит. Уи ҭины ианаалак аԥара шраҳҭо ала ҳәа азгәеиҭеит иара. Ҳара аԥара ҳшәаӡом аԥхьа ианаарго, адепозит раҳҭоит, нас инаганы иаҳҭиуеит, ианаҳҭилак, иааҳауа зегьы анхаҩы итәуп. Еиҭа шаҟаҩы, ианбанҵәо есыҽны ҳгәы казыжьуа амҩадуқәа рҟынтәи ажәабжьқәа? Иҟаҵатәу ари аҭагылазаашьа аԥсахразы? Есыҽны досу ҳхахьы иаауа зҭак аԥшаара ҳцәыуадаҩу азҵаарақәа. Жәамза ирылагӡаны ҳтәылаҿы иҟалеит амҩатә машәырқәа 143. Ахәрақәа роуит 196-ҩык ауааԥсыра, убарҭ рҟынтә иҭахеит 56-ҩык. Ахәыҷқәа ԥшьҩык. Ҵыԥхтәи астатистика иаҿҳарԥшуазар, сынтәа амҩатә машәырқәа еиҵоуп, аха ҳмилаҭ маҷ азы арҭ ахыԥхьаӡарақәагьы трагедиа дууп. Ирацәоуп ацәажәарақәа, аусқәа раасҭагьы шәынтә еиҳауп. Џьоукы ахдырра ҳагуп рҳәалап, даҽа шьоукы автоинспекциа аусура ԥсыҽуп рҳәап. Ахҩык азакәан амчыдара иахҟьоит ҳәа агәаанагара аадырԥшлап. Аха иабаҟоу аиаша, ҳчымазара зхәышәтәуа ахәшә? Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Илиа Гәниа ҳаиҿцәажәараҿы дазааҭгылеит хыхь зыӡбахә ҳәаз апроблема. Иара иажәақәа рыла, хәарҭас иҟоу акомплекстә знеишьа ауп. Азакәан амацара амч ԥсыҽхоит. Аиашаҵәҟьа уҳәар, дара даара аҭагылазаашьа цәгьоуп. Аха азакәан амацарала ақьаад аҿы иҩны иҟаҵатәу, ианҵатәу иаҳагьы ирцәгьаны, ирџьбараны иҟаҵаны, уи ала амацара аус узыӡбаӡом. Ари азакәан ихану, нас иҟазҵашагьы ҟалароуп. Иара азакәан излаҳәо ала иҟаҳҵаҵәҟьозар, уагьы имаҷӡам. Ауаҩы амаа зку ижәны дақәтәоума, мамзар ари анаркотикатә ҳҳәоит, уи илаҵан дыҟоу, дахан дыҟоу дақәтәоума, днаанукыло. Баша уажәы иаҳҳәап, анаркотик иҟаҵаны дыҟан џьара ауаҩы даҳкыр, 15 мшы иаҳҭоит, дҭаҳгоит. Амаа иакызар, аштраф ауп ишәу. Абри арыжәтә шыҟоу еиԥш, иаргьы иҟоуп. Убри еилыхтәуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Уажәааигәа иара апарламент аҿгьы иҳаман аилатәара абарҭ анаркотикқәа изкны, уагьы уи ҳалацәажәон, аминистрра роума, апрокуратура роума, урҭгьы ҳалацәажәон, урҭгьы ираҳҳәеит, абри иҟаҵатәу иаҳагьы иџьбараны ихы ҟаҵатәу ҳазхәыцып. Џьара убарҭ астатиақәа џьара иԥсахзар иҳаԥсахып. Ари избан акәзар, ауаа дыԥсылоит, аҿар ҭахоит, ижәны ҳақәтәоуп, ҳазегьы, чароума, бзиароума, ацәгьоума, амаа ҳкуп, машәыр налҵлак ауп ианаҳдыруа, аха ани машәыр алҵуеит ҳәа ҳгәы иҭаӡам, аха иара налҵлак нас убри ҳалацәажәо ҳалагоит. Уаанӡа уи аӡәгьы дахылаԥшӡом. Зегь раԥхьа иргыланы ҳара ауаҩы абарҭ аштраф зыҳәҳәо ирдутәуп. Иҵегь иацҵаны ауаҩы данааднаркылак дызқәшәо идыруазароуп. Убри илафахәы, убри аџьебахь иаҳа иасуа иалагар, хәыҷык рхахьы иааиргьы ҟалап. Иаҳҳәозар, ауаҩы данаанаҳкыло, уи знык даанкылан, алафахәы имхны доуҳашьҭуеит. Аха аҩынтәраан днаанаҳкылак иаҳҵоит, ҽазнык имахны, ҽазнык, шаҟанӡа ус ҳаҿызаауеит. Ауаҩы амашьына ныҟәызго аправа имоуп, изланыҟәиго ақьаадқәа имоуп. Уи ақьаадқәа шықәсык аума, шықәсыбжак аума, ҩышықәса роума, хышықәса роума, амашьына дзақәымтәо ақьаадқәа имхтәуп. Уи ари арыжәтә азыҳәан иаҳҳәозар, ари ҽак ҟаҵаны, наркотик ала ҟазҵо, уи бахҭа усуп. Ари уигьы шықәсык, хышықәса, уи зегь ҳаилацәажәан, ари ақьаад аҿы иуҭаху ануҵар ауеит. Ақьаад иамчҳауа ҳәа акгьы ыҟаӡам, аха аныҟәгашьа ҳақәшәароуп. Азакәан аныҟәгашьа ҳақәшәо-ҳақәымшәо зегьы ибзиаӡаны иаҳбарҭоуп. Уи иахылҿиаауа узмыргәырӷьо алҵшәақәа роуп иахьа иҳамоугьы. Ҳҭыхратә гәыԥ ҳаҳҭнықалақь амҩадуқәа ирнысит аҭагылазаашьа зеиԥшроу лабҿаба абаразы. Мы на главной, он на главной, но мы для него помеха справа. Значит, он нас... Ну, мы никому не уступаем. Никому не уступаем. Амҩа ихадаҿи амҩа хадаҿи ахымҩаԥгашьа шихәҭоу амашьынарныҟәцаҩ, алашарбагақәа рықәныҟәара, амҩа ихызҵәо ашьаҟауаҩы иоужьҭраан ԥҟарақәас изықәныҟәатәу, амашьынарныҟәцара зҵарц зҭаху игәникылаша даара ирацәоуп. Убри аан амҩатә дыргақәеи аԥҟарақәеи рдырра мацара зхом ҳәа азгәеиҭоит аинструктор Ҭемыр Қьецба. Амҩаду аҿы амашьынарныҟәцаҩцәа рыбжьара иҟазароуп аилибакаара, пату еиқәҵара, ачҳара. Иара убасгьы иҳәатәума аԥсҟы зку изы арыжәтә мап ацәкра шақәнагоу. Ус иҟоуп атеориаҿы, аха ишԥаҟоу аԥсҭазаараҿы? Есааира зхыԥхьаӡара иацло автомашьынақәа ццакы-ццакуа амҩаду иануп. Аҟәа ақалақь акәзар, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы урҭ рхыԥхьаӡара ҩынтә ирызҳаит. Аҳҭнықалақь амҩақәа шамахамзар ҩ-хырхарҭакны еиҿкаауп. Шьыжьнаҵы зусқәа рахь иццакуа амашьынарныҟәцаҩцәа иҟалоит аԥҟарақәа еилаганы ирԥылан иааиуа амашьынақәа рымҩа иананылогьы. Уи жәаҳәарада ишәарҭоу аҭагылазаашьа арҿиоит. Аццакра шыҟамло здыруагьы иқәҿиап ҳәа дхәыцуеит. Алашарбага аԥҟара ақәныҟәара иацәхьаҵуагьы маҷҩым, уи адагьы акраҵанакуеит иахьақәнаго адгалара, амҩа ихҵәара. Уахгьы-ҽынгьы амҩаду аҿы аԥҟарақәа рықәныҟәара иацклаԥшуа аҳәынҭқарратә автоинспекциа аусзуҩцәа иазгәарҭоит аԥҟара еилазго амашьынарныҟәцаҩцәа ахараԥса шырзылырҩаауа, аха иҟалалоит зхы иашамкәа имҩаԥызгаз рыгха еилкааны ҳаҽҳариашоит ҳәа зҳәогьы, аха ус еиԥш иҟоу зынӡаск имаҷуп. Ишмаҷу еиԥш ахараԥса ашәаразы иааиуа ауааԥсыра реиԥш. Инспектор апротокол ианааиҵо, арахь дааироуп, ара ҳаҟны административная практика иоуп. Урҭ изыхәҭоу, нас, астатиа иахәаԥшны, нас акассахь дцаны уа ишәаны аквитанциа иааигароуп. Ҩыџьа-хҩык иаанаҳкылахьеит ахәыҷқәа, ақәра инамӡыц, нас аправа змоуц, арульқәа зкәо, абарҭ зегьы адокументқәа зегьы еизганы асуд ахь иаҳшьҭуеит. Тариел Габелиа иажәақәа рыла, амҩаҟны зегь раасҭа ашәарҭа зхылҿиаауа, ижәны мамзар анаркотикатә маҭәашьарқәа зыдкыланы аԥсҟы зку роуп. Иара иазгәеиҭеит, закәанла амилициа аусзуҩцәа ишрылшо урҭ амашьына аамҭала рымхра, аха изааӡарызеи, уи аҟаҵара уадаҩуп. Амилициа аподполковник Тариел Габелиа иазгәеиҭеит, астатистикала иҳаҩсыз ашықәс иаҽҳарԥшуазар, сынтәа Аҟәа амҩақәа рҿы амашәырқәа акырынтә ишмаҷхаз. Еиҵахеит аԥсыҭбарақәа. Сынтәа 100-ҩык ала еиҵоуп иҭахаз. Амашьынарныҟәцаҩцәа рхаҭа ракәзар, ирымоуп рхатә гәаанагара Аԥсны амҩадуқәа рҿы амашәырқәа зыхҟьо азҵаара аганахьала. Правила не сделаешь, по голове ударит. Это такой наш долг. Двойной путь. Не соблюдаешь, упадёшь. А что делать? Надо соблюдать. Хочешь целым остаться, надо соблюдать правила. Просто стараюсь быть аккуратнее. Самое главное. Да, стараюсь более следить за пешеходом, потому что с пешеходом, конечно, есть такое. Он может неожиданно побежать, в другую сторону пойти, потому что водитель как бы рассчитывает расстояние до человека, который переходит дорогу, допустим, даже не в положенном месте, не имеет значения. А пешеход может испугаться и сделать что-то непредвиденное, на что расчёты эти уже будут не годны. Поэтому как бы я больше на это обращаю внимание. Аиҳабыра зегьы илеитәалан ирыӡбыроуп. Ани са дыстәуп, ани дыстәуп, ани ари дҭаҳамкып, егьи ҳәамкәан иахәҭоу дақәыршәатәуп, ус залак. Ус иҟаҳамҵар ахаангьы ҳаԥхьаҟа ҳацаӡом. Амашьынарныҟәцара зҵарц зҭаху рацәоуп. Урҭ раԥхьаӡа инаргыланы иҷыдоу адыррақәа роуроуп. Анаҩс иахьақәнаго аԥышәарақәа арҭароуп. Уи ашьҭахьоуп аԥсҟы акразы разин шьақәзырӷәӷәо ақьаад рнапаҿы ианроуо. Аха адыррақәа рыдагьы хыхь амашьынарныҟәцаҩцәа ишырҳәаз еиԥш, ихадоу ахдырреи агәҽанызаареи роуп. Асида Малиаԥҳа, Ельдар Дамиров, ҷыдала алкаақәа рзы. Ҳамҩақәа рҿы акыр шықәса инеиԥынкылан ишьақәгылоз аҭагылазаашьа закәанк аԥсахралеи ԥҟара ҿыцқәак ралагалареи рыла рҽеишьа амам. Араҟа ахырхарҭақәа зегьы рҽеибаркны аус руроуп. Убри аан ихадоуп афинанстә гангьы ҳәа азгәеиҭоит адепутат Илиа Гәниа. Ари досу шьоукы амашьына иақәтәоуп, аха аӡә имашьына аӡәаӡәала иара амилициа захьӡу дузыдыргылаӡом. Ари акамерақәа ыҟоуп. Аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, уи акамера ыҟоуп, ара иара амилициагьы иаԥхьа акамера нкыдоу ауп иҟаиҵо, уи гәеиҭаратәы. Аха уи зегь ҟауҵарц азыҳәан даара алафахәы рацәоуп. Ҳара иахьатәи ҳлафахәы шыҟоу ала, убри убас ауп ҳаргьы аус шаҳуа. Аха ари зегь ҟауҵарц азыҳәаны хәҷык ҳаазхәыцны, аԥарагьы ԥшааны, иара аҳәынҭқаррагьы аԥара ԥшааны, абри акамерақәа захьӡу зехьынџьара иҟаҳҵароуп. Уи зегьы, иҟоу зегьы нас инеины ашьшьыҳәа иара МВД асервер захьӡу уа иҭырхаратәы, уа ирбаратәы. Нас ари ауаҩы амҩаду иқәугьы ани акамера шыҟоу дырны дшыҟоу уаҵәы аштраф шиқәырҵо дырны, уигьы хәҷык ихы даацклаԥшуа далагоит. Убри аан иара аусзуҩцәагьы руалафахәы иацҵатәызар акәхап. Уа иҟаҵатәу рацәоуп. Аиеи, уи иара дубеит, аха ани алафахәы зегь, амилициа аусзуҩцәа рыла. Аиеи, иара аусзуҩцәа, амилициа ибзианы аус зуа, убрантәи ироуа аԥара уахь иҵегь иацҵаратәы, иҵегь алафахәы роуа, дара процентк дара рахь ицо, убри зегь еиҿкааны иҟаҵатәуп, аинтерес еикратәы. Иус бзиахарц азыҳәан, иаргьы ус бзианы иуроуп, аха аус бзианы ихиоу азыҳәангьы аԥара иоуроуп. Иахьа иара 5000 мааҭ, 10 000 мааҭ рзыҳәаны дгыланы, уаҳа лафахәы имоуа дангылалалак, иҟаиҵои? Аӡәы 1000 мааҭ имеихап, аӡә 5000 мааҭ имеихап. Ус уигьы аҭаацәа имоуп, уигьы акрырҿеиҵар иҭахуп азыҳәаны ус ихы ныҟәигоит. Аха уантәи аԥара иҵегьы иацла иалагар, иҵегьы лафахәы иоуа иалагар, иаҳагьы дазныҟәоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Илиа Ҷыҷыкәа-иԥа, шәара хаҭала кыр шықәса ҵуеит амашьына ԥсҟы шәгоижьҭеи. Амҩаҿ аҭагылазаашьақәа шыҟоу жәбоит, иара еиҳараӡак иарбан ԥҟарақәоу еиларго амашьына рныҟәцаҩцәа, шәара хаҭала игәашәҭозар акәхап? Ҳара ҳазегь еиԥшқәа ҳауп, са сыбзианы ҽаӡәы дыцәгьаны ҳакәӡам, ҳара ҳазегь ҳаиԥшыми, ҳара еилагаҳҵәҟьо аԥҟара уи скоростной режим захьӡу. Даара ирласны иныҟәҳаргоит амашьынақәа. Ауаҩы зхы зтәны ирласны данныҟәогьы игәеиҭо ҽакуп, аха ани ижәны ирласны унныҟәо, уи зынӡак ҽакуп. Ауаҩы даанызкылаша акы ыҟазароуп, даанызкылаша азакәан ауп. Уаҳа акгьы дааннакылаӡом. Аха ари азакәан адагьы даанызкыло, ари аӡәы дитәуп, ари са дыздыруеит, ари ҳҩыза иоуп. Уи ҳа ҳанаҟәымҵ, азакәан аус ауӡом. Ишакәзаалакгьы ҳаиҭазыхынҳәит ҳахдырра. Ҳхымҩаԥгашьа иарҿиоу еилаҳкаанӡа алҵшәақәа маҷхоит. Егьа азакәан аԥаҳҵаргьы, есшьаҿа автоинспекциа аусзуҩцәа ҳаргыларгьы, аԥҟарақәа ҳарџьбараргьы, ҳхы ҳамеиҷаҳар, аӡәгьы ҳихьчаӡом. Ааигәа ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнакцәа усутә визитла ирҭааит Ҭырқәтәылеи Иорданиеи. Уахь рцара хықәкыс иамаз дазааҭгылеит амчыбжь ахыркәшамҭаз имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы ахеилак ахантәаҩы Беслан Дбар. Ҳхеилак ахаҭарнакцәа ааԥхьара рыман Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа Аԥсуа Федерациа аҟны имҩаԥысраны иҟаз алхрақәа ҳхы рылаҳархәырц, насгьы Кавказтәи Афедерациа, урҭгьы убас ааԥхьара ҳарҭеит. Аԥсуа Федерациеи Кавказтәи Афедерациеи реизарақәа ицқьаны мчыбжьык рыбжьан. Ацара-аарақәа ахарџь иаҳцәагози акы иангәаҳҭа, ус еиԥш агәаанагара ҳауит. Убри аамҭа ҳхы иархәаны, иара Ҭырқәтәыла ҳшыҟоу, Иорданиа ҳџьынџьуаа дареи ҳареи ҳаимадара иҵегь арӷәӷәаразы, насгьы Иорданиа ҳамцаӡацызт, сара хаҭала сымцацызт, ҳаибабара аҭахын, убригьы ҳхы иархәаны, Иорданиа ҳцеит. Раԥхьатәи аетап уи хымԥада изкын Аԥсуа Федерациа. Аԥсуа Федерациаҿы имҩаԥысран иҟаз аихшьаала аҟаҵара, ҩышықәса, ес-ҩышықәса уа имҩаԥысуеит алхрақәа, убри ҳхы алаҳархәит. Иалахәын 200 инреиҳаны аделегатцәа, имҩаԥысит алхрақәа. Раԥхьа иргыланы изгәасҭарц сҭахуп аделегатцәа зегьы ишырбоз, ҩышықәса иахагылаз Аԥсуа Федерациа ахантәаҩы Аҳмаҭ Ҳапат, ишыжәдыруа еиԥш, аҳәынҭқар ахада иусԥҟала Ахьӡи Аԥшеи аорден ианашьан, убра аделегатцәа зегьы ишырбоз, ари аорден игәы игыдҵан, ажәагьы ахиҳәааит, иҭабуп ҳәа ахиҳәааит, анаҩс имҩасит алхрақәа, далхын иҿыцу ауаҩы ахадараҿы, Ҭанур Аҟәсба, зыԥсшәагьы, зиуморгьы, абри Аԥсны дизшәоуп, ибызшәа цқьаны убас зегьы рыла иугәаԥхаратә иҟоу, ибзианы иҵауланы, ҳаԥсуа диаспореи ҳаԥсуа жәлари реидкылара аус иазхәыцуа, ирҵаулан изхәыцуа уаҩы. Уи адагьы, хымԥада, уа ҩымш-хымш ҳаҟазаара ҳхы иархәаны ҳаҭааит Стамбылтәи адернеқь. Ишәасҳәарц сҭахуп, уи абас иаармарианы ианаҳҳәо, имцац, иара зымбац, иара саргьы исымбар, уи амҽхак иамоу, урҭ иныҟәырго аус, урҭ изҿу, хымԥада исзеилымкаар ауан. Аиаша шәасҳәоит, абас 20-ҩык, 40-ҩык ахәыҷқәа еилагыланы икәашо, абра ҳАԥсны астудиақәа ус имаҷны иҳамазар ҟалап, абас еиԥш иҟоу астудиа аартны иҟоуп. Сеилышәкаарц сҭахуп, аԥсуара аганқәа рацәаӡаны иҟоуп. Аха уа сахьнеиз сара избеит даҽа иҿыцыз аԥсуарак. Избеит аамсҭашәара зцыз аԥсуара. Ҳасан Чычба, иара аԥсуа абаза диуан ахантәаҩы итәашьа, иара дгенералуп, дԥырҩуп. Аибашьыга асамолиот зырԥыруаз иоуп. Убрысҟаара деиқәтәа, деиқәгыла, итәашьа, игылашьа, ицәажәашьа аамсҭашәала иааӡоу ауаҩы. Убри даҳԥылеит аеропорт аҿы, имацара иакәӡам, хә-машьынакны иаҳԥылт ҩыџьа ауаа ҳахьыҟаз. Ҳазлацәажәоз, хымԥада ижәдыруоуп, раԥхьа иргыланы ҳаибадырит, анаҩс ҳдиаспора апроблемақәа, Ҭырқәтәылоума, Иорданиоума, ирзеиԥшу проблема заҵәык ыҟоуп. Изаҵәу ҳәа иҟоу абызшәа аҳәара. Аԥсуа бызшәа, хымԥада, аҭагылазаашьа даара иуадаҩхеит. Ари даргьы иазгәарҭоит, ари ҳарҭгьы иаҳбоит. Убарҭ апроблемақәа, насгьы араб бызшәеи аԥсуа бызшәа ашҟа, ма аурыс бызшәа ашҟа аҭырџьманра аура аиҭагаҩцәа, абри проблема ӷәӷәаны иара ара акомитет аҿгьы иҳамоуп. Абра аицәажәара цон, аиқәшаҳаҭра ҳасабла ԥшьҩык, хәҩык рҿынӡа Аԥснынтә астудентцәа убрахь Амантәи ауниверситет ахь аҵарахь рышьҭра, араб бызшәа дырҵара, аиҭагаҩ, арабист ҳәа уҳәозар еиԥш, абас еиԥш иҟоу азанааҭ роуратәа, насгьы ирҳәаз убриоуп, убарҭ рныҟәгара, убарҭ убра рбара, дара рхы иадырҵеит. Иорданиантәи ҳделегациа даҽазнык рымҩа хан Ҭырқәтәылаҟа. Анкара имҩаԥысуан Кавказтәи ажәларқәа рфедерациа аизара. Уи, хымԥада, амҽхак иаҳа иҭбаан, избанзар Кавказтәи афедерациа иаҵанакуа адырнеқьқәагьы иаҳа ирацәоуп, хыԥхьаӡаралагьы ауаа иаднакыло, иаднаԥхьалаз, хымԥада, акыр еиҳауп. Урҭгьы убас иԥшӡаз, иҭбааз аҭыԥ аҿы имҩаԥыргеит. Аделегатцәа Аԥсуа Федерациа имҩаԥыргоз аасҭа ҩынтә еиҳан иуҳәаратәы иҟоуп. Ҭырқәтәылатәи апарламент адепутатцәа индыркны уа иқәгылоз маҷымкәа иҟан. Ҷыдала иазгәасҭарц исҭаху, ицәажәоз зегьы лымкаала аԥсуа, абаза, адыга милаҭқәа 100-бжаки шықәса рхи рҵыхәеи ала Ҭырқәтәыла имҩаԥысуаз апроцессқәа зегьы рхы шаладырхәыз, Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра ахьчаразы рхы шаадырԥшыз, егьи Ататиурк ивагыланы ареспублика ҿыц шаԥырҵаз, убра хьыӡҳәала ажәлақәа хырҳәоз, ахьӡқәа хырҳәоз, ихьӡ ҳәан, ҳара ҳџьынџьуаҩ аԥсуа ашьхаруа, хымԥада уи даараӡа ҳгәы иахәеит. Абас ала, даараӡа иҳаркны, Кавказтәи ажәларқәа аԥсуаа ҳналаҵаны, рҟазшьеи руаҩшьеи инацшьны иазгәаҭан, ражәа ажәоуп, руаҩра хазуп, рыԥсшәа ҳәашьа ани иареи ҳәа абас ала даара пату ақәҵан иҳәан. Иааидкылан Ҭырқәтәыла Иорданиаҟа рцара реихшьаалақәа ҟаҵо Беслан Дбар иазгәеиҭеит ҳаԥхьаҟатәи рпланқәа. Иҟоуп иӡбам азҵаарақәа, иҟоуп урҭ азҵаарақәа ашықәсқәа рацәа зхылаз, хымԥада аԥсуаа ҳганахьала убра ҳнеины абжьыҟазара ҟаҳамҵарада ԥсыхәа хамам азҵаарақәагьы ыҟоушәа сгәы иабоит, агәра ганы сыҟоуп урҭ азҵаарақәа зегьы рыӡбра шҳалшо. Егьи анаҩс, иарбан проектқәоу иааиуа ашықәс ҳазҭало, ҳхы иаҳархәаран иҟоу, абри абызшәаҵареи ахореографиеи ада уаҳа даҽа проектк ҳалҳаршаран ҳаҟоума ҳәа, абас ала азҵаарақәа ахьеибаҳҳәозгьы, аҿар Аԥсныҟа раагара, ҳаԥсуа ҿари дареи реибарбара, реибардырра, ҭыԥк аҿы рыԥсыгьы еицыршьуа, абызшәагьы аҭоурыхгьы дырҵара аганахьала абарҭ азҵаарақәа даараӡа аҩганк Сириагьы, Сириа сҳәоит, Иорданиагьы ирыдыркылт уи апроект, Аԥсуа Федерациагьы, Кавказтәи Афедерациагьы. Уажәазы абри ауп, ҳажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара «Алкаақәа». Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.